кхаьчначу маьлхан серлонехь, сов исбаьхьа къелачу ламан юьртахь, цхьана гӀийлачу хӀусамехь, тӀаьхьа да-нана доцуш, жима долуш дуьйна дисина, ваша Ахьмад, йиша Жарадат дехара. Вешин дош кхочушдан, шен са дӀалур долуш бертахь яра Жарадат. Ткъа Жарадат шел хенан жима хиларе терра, ша санна оьзда а, гӀиллакхе а кхиийра цо. Ша мел бохку ког вешех хоттуш вара Жарадат. Ткъа цхьана суьйранна, хи йисте кхайкхинчу Ӏелас хан юьллуш кара хӀума ло аьлча, цхьаннех дага а ца йолуш, кара хӀума лой цӀа верза Жарадат. Ахьмад, чӀагӀ юй хьо? Дера ву-кх, сан чудуьйла. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Марша догӀийла шу. Делера салам-маршалла хуьлда. Охьаховш. Дика мел дерш кху чу? Диканца ду кху. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ахьмад, хӀун ду дийцал? Дика дохку, Амир. Алхьамдулиллах. Шуьгахь хӀун ду, Амир? Вайгахь ша верг дика Ӏаш ву. Алхьамдулиллах. Амир, хьо со волчу схьане валар ма тамашийна хӀума ду. Дера, Ахьмад, вара а нийса ма ло, шен гӀуллакх тӀеӀоттаделча. ХӀинца ахь пурба делча, хьо волчу бен некъ буьйцур бара ас. Пурба ду хьуна, Амир, схьабийца. Ахьмад, ас хьо волчу бен некъ гергарлон некъ бу. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана дӀа а, схьа а захалош кхоллуш, кху дийне кхаччалц схьакхаьчна вай къам. Делахь, Ахьмад, и хьан йиша Жарадате жима йолуш дуьйна бӀаьрг бетташ дара тхо. Тхуна а, хьуна а иза жима хетахь, иза нехан цӀерна тӀеерзина кхоьруш, хьоьгара еха даьхкинера тхо. Амир, Дала а, Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я вай Ӏадато а ца магийна некъ бац ахь суна тӀебеанарг. Делахь а, со жима волчу хенахь, Сибре дӀадигинчу хенахь, шун дедас, мацалла ца гойтуш, хьагалла ца гойтуш, тӀедуха а, когадуха а латтош леладарна, и гӀиллакх бахьанехь а хьуна хӀан-хӀа олийла дац сан. Ас жоп ло хьуна цунах, Амир. Дера, Ахьмад, ахь кхин жоп лур ду аьлла шеко ма яцара. ТӀаккха и гӀуллакх кхин гена а ца довлуьйтуш, кӀиран денна кечйор ю-кх аша йоӀ. Тхо а тхан кийчамаш бан дӀадаха деза. Дела реза хуьлда. Амир, юучух кхетта гӀур ду шу. ХӀан-хӀа, баркалла, дӀадаха деза тхан. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Дела реза хуьлда хьуна тхуна яхь ярна а, тхуна и жоп даларна а. Массо а бусалба стагана а хийла. Дага, и нах лаа леларий, цара хӀун леладора? Дера, вай йоӀ йоккха ма хилла. И нах Жарадат теха баьхкинера-кх, стенгахь ю и, гуш ма яц и. И ма хи да яхнера, хӀинца чу йогӀур ю. ТӀаккха хӀун эли ахь цаьрга? Дера, Жарадат сайна жима хеташехь, цуьнга хаьттина хӀума а доцуш, дош делла дӀабахийтира ас уьш. Делахь, стаг, хӀун хир ду те? Жима йоӀах дагаваьлла хила мукъане валара хьо. ХӀан-хӀа, хӀинца и вай мел дукха дийцарх дӀадаьлла хӀума ду. Чу ма еанехь, Жарадате дӀа а хьахдай, тӀедогӀучу кӀиран дийнахь кийча хилийта, нах схьабогӀур бу, со эцу Лула Мухьаммад волчу вуьйда. Дика ду, дага. Жима йоӀ, хьо чу еана? Чу еана со. Ва, си, дита, пехаш хьайола, ваха, хьоьга дийцаш цхьа хӀума дара сан. Хьо ма чӀогӀа самукъадаьлла ю. Сан ам ду хьоьга дийцаш цхьа хӀума, ца ахь хьадийцал, ас ладогӀур ду хьоьга. Сед, Ӏелин кара хӀума елла ас. Хан къасте аьлча, хьох дагайэр ю аьлла чу еана со. Ва, Дела, жима йоӀ, со дагаваьлла хила мукъане ялара хьо. Сед, хӀун хилла, хьаала? Ас иза дан муха эр ду хьоьга, жима йоӀ? Сед, хьаала, со сагатдо ахь. Жима йоӀ, хӀинца хьо еха нах баьхкинера. Хьан ваша ша аьллачу тӀехь хьо хиларна, дош делла дӀабахийти уьш. Муха дош делла? Ас Ӏелин карийна хӀума? Сед, хӀинца ас хӀун дан деза? Дела, жима йоӀ, юххе ма хьовса. Хуу а нислуш хуьлу стеган дахарехь. Делахь, хьан вешин дош дохо йиш ма яц вай. Ело, и чу ялий цхьа жима садаӀа хьайна. Юьртахь наха шен езар майра юьйла бохуш дуьйцуш хезна, Ӏела вохий йисте, схьакхойкхий Жарадате. Седа, Ӏела веана хийисте. Хилларг дӀадийца, тӀаьххьара цунах бӀаьрг тоха, со яхча муха хетара хьуна? Мегар ду, жима йоӀ, хьуна васе йиш яц сан. ГӀо хьо, хьайн вешина дӀахаале сиха чу йоьллехь. Дика ду тӀаккха, Седа. Суьй дика хуьлда хьан. Дала еза, Жарадат, хьан а дойу суьй дика. ХӀун деш, хӀума дуй, Жарадат? ХӀун ду чохь? Хатта ма виза могуш вуй? ХӀума деш-м дац, дика Ӏаш бу уьш, алхьамдулиллахӀ. Жарадат, со хӀунда веана хаьий хьуна? Со хӀун некъ бахьаш веана хаьий хьуна? ХӀокху наха, хӀокху юьрто дуьйцург бакъ дуй, Жарадат? Шун ваша хьо яха майра йолчу ма боху. Бакъ дуй и, Жарадат? Делахь бакъ догӀу. Ас хӀун дан деза? Со муха айвийса кху нахана юкъахь? Со муха лелийса сан нийсархошна юкъахь дӀа? Ахь суна карийла хӀума? Хьо хӀун дагахь ю? Сан дагара хаалуш саг а вац. Со ву-кх хьан дагара хаалуш ю аьлла. Нагахь санна хьо хӀинца дӀа ца яхахь, вай шиъ къаьсташ ду, Жарадат. Ех лаьтта Жарадат къастам ца балуш, шен вешин дош дохо ца лаьара цунна, шен везарех яла а ца лаьара. Делахь, безаман марзо чӀогӀа хиларна, Жарадат сацам бо Ӏелаца дӀаяха. Маржа Мартло яӀ, сан дош дохий цо. Цо юьртан хьалха а, махкан хьалха а юьхьӀаьржа хӀоттий цо. Цо юьртахь хӀинца муха ваха веза? Стаг, оьгӀазе ма хила, хуу а нислуш хуьлу стеган дахарехь. ДӀасаце суна хьайн батт. Шу питана доцуш дац хӀара. Я ас и схьаялор ю хьуна, я ас цунна дакъа дохьур ду хьуна. Ва, ден стаг, собаре хила, цхьаннах воккхачунах дагамукъана вала. Мичахь ю сан йиша? Де дика догӀу, Ахьмад. Сан йиша мичахь ю, сан йиша хьан араяхка? Собар де, сихало дика яц, хьайн Делера собар де. Сан йиша хьан араяхка боху ас, мичахь ю сан йиша? Хьан йиша баттахь ялийна, хьох ца вешаш ялийна яц хьан йиша. Сан йиша хьан араяхка? Собар де, собар де. Куьйгаш схьада. ДӀадахка герз, дӀадахка герз. Ва, де.